Итак, не менее кинди, короче, любит эйге, эйге, верини корой, дубин, дядин, сага, молорун, кондук, бириги, кере, ангар, эйгетин, тухнан, кетсетевит. Агастосон, тюди, кетон, тос, рубеки, алтон, эйге, нюмерге, эйге, кетсетевит, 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 Васихиди кетсега, он у тебя кере ангарга хамы ролла, он кере ангар энергия, тун пюхтер, инки тунан дрин беге, сихиди кетсетиях петанан бигунин биде волун. Он у тута магнайгы ангрилах гаджипун бирихнерев бара, он ол курдук хин иннигтигер олорор туяра марсысава кини аты салатын салаячыда. Тут и лахпен, и тюкнинен. Тюкнинен. Бу сахатиригер, омогулут косметика, жету, улахан, кияха, кемелеру, айдай. Ага, он там саха косметика, это вообще саха джахтара, саха кыга, айлхан, к тебе, стях влади. Улим булана, бевит косметика, вот бияха, бдан, тухтук, джайда, кустях влади. Да. Холобра, а тен народ тар косметика ларабол бата, холобра би хебиевит ай холобра тенкел би сирионан, холобра тут тулан кихе чуеше тугар тело тугар даны, там психологический тугар даны джейда улхан. Улхан. А ну ти холобра мин билиген простой дуга дюре полах пнехе, алас хайдах пагарар уйнейни да, холобут онна онтон билиен оран тахарау. Да. А то мен билер билен холобра бу саха сиригер уйнер хас пиди уйней бейді бінің энтэх. Ага, свойство. Ану аны чуэй бай тік жайар болуна да улайды. Ану хайдақ талан лағаты, ханнык уйнейлері лағаты. Ага, беги булана пока билген үскөрін уйнейіні тутта жывыт. Ага. Ол ну булана салаячым холобра таллади. Буманан тутта биттен талалылар. Онна булана үле тоққа барар. Химиктарға барар. Химиктарға түрлі хәлілер. Бу холобра компаниян басар ду, бу отмас ханы кытта... Джөрілі хәрі. Да, да, джөрілі хәрі индеген. Потом буланы тоқпыт сертификация ден болар булади. Хембер госстандарты, это тоққа барар. Пенза косметический заводка, олынтон оңғылан таққар холобра. Интригнай баға де. Оны көрі холобра косметика ден тұна растақ, біле бұл тас костюге құлыбыра помада болуын хөп, ден болуын хөп, онтан бұл чолан кеге уходовай ден бар де, кремнер, арағыны, сывраткалар, ол онлық болуға де. Аға, бігені бұлана именно на уход тен, құлыбыра бастан кеге ескерінгін көрім нюхтақ бұла де, ол кәнеттен бірді уже декоративный. Да, декоративный. Потому что холобра ескерінгін лан слой күрдіңінен бөлем істеханаттан. Төртін көмілі хүйгін әғар. Да, бортылғыр бұлады. Олығын комплексна, ең қолыбыра кейі чөйше бәйтін көрінер бұлады. Онтан, қолыбыра корейскай косметика, білі қастағаны түхімәқті әпті. Уанды бар, ағысты бар, үсті бар де, олы өтер білі үс арас, бес арас, он арас кереміне нен тұттыра. Онтан бұл қалыға қайда қайды, қас түхімәқті қайды? Қалыға бұлана, дүнде түхімәқтерін етінік қаян бәрлерді мен ғана бар сүйе деген өбін. Чөйші бәді қайдақ чүстуй дұрынан, қайдақ кенеха кене бәдігер өпті бәрінен тұттықтақ деген өбін. Қолыбыра апырдилонның маның тұттаған деген бол батақ. Бейені қолыбыра бастан сирей хунар деген бар, потом бұлана тұқ деген бар. Тоник түгін, успокаивай, там улажняйет. Тоник там барыңын, там сыворатка, уже там крем болар. Оны тағанан бұланы қолыбыра в течение дня кожын хембер мұнық увлажнения надер бұлады. Ол ұны тұқтақ бұды, гидролат тен ақ бұды. Оны ұруыны қата чүйе ден механа бар, бұл сақалы косметика тұқ болын хөп әбді. Беге бұл қаламы тұрғар, беге ұсловия бұдығар хөпті бәйін сөптіғ. Мұны қолыры беге қа білесек ғоқ, еген оны бағар еті косметикаға әлбәқ тұқтағы, мүшілдіға влажностаға болу де. Әсебінде өпрос болу дейінде ейді өнері. Сөп, Антон, мен білер бінен маңның қынар әбеттер. Кремнері, қолыбыра, сақалы аты әбеттер. Сақалы аты әбеттер. Әрді бұлана, білігін бұлана,
омуктунан хахалы атаупит якабер, эрдевлан ло хахалыте. Блин, то он атаупити, где-то кане, холобра, российский рынок атахарагна быт, олонна холобра, олонна го идиллер, но тон джанга эйдинерингна, холобра, атан тухтарга, нарутарга. Сэп. Антуран кёр, саха хэргэр тэхэлбэг омнук интерпнер кихи барай? Саха хэргэр бихи бастыка бэд. Бихи бастыка, ики тэнчэм он тоусылаха тэрлэв бэд. Бака бастыка бэд. Вот, антон кордырёх бэд мағарав бу. Саха хэриттэн бэбэд материал бэдтан бэбэд сырьёв дуттан манны гонгору кохэб, онна тутту кохэб, онна осэнэн адны рынактар бахалы кохэб дэн. Екі тегенші он тоғысылдақтан дейдіңде, ғатурдағыда. Ғатурдағыда. Антон қолыбыра ән дайыған ұлан көрі ұққа. Ән бастан қайдық корейс көйді қамдығынан тұттыра тегене, Антон? Мені ұлан әттін проблемі қожылақпын, әттін чувствительный, сухой. Мен ұлан әттін моя позиция такова, именно натуральная талғатын. Қолыбыра корейске мен қайапты бәспеда, наоборот, хаябда, кухана оморда яхаяб. Онтон была она, бу недавно тоха каспитим, немецкая каспитим. Ага, потом была она, бу билиген, то бэм продукцию, он тут таджавын. А ты лырки хим бир бэти билихтах, была дя хайдах, улялирин, хайдах хайирин, крем, текстура тын, инди укуды. Сэп. Онтон ти тохтин харды бутти, холобра, кихи-кихи, этин бу... Сирите, арасти, лори кимене ребли, бидан тухо, чара соус пола, кимене ребли комбинированный полар, он не имеет уста спаманы корлен, ага, корлен, ага, там для жирной кожи, для комбинированной, для сухой, для антивозрастной, не бартарах сорбо, не бартарах сорчено, он у себя в сериалах тахсен хэпэбитти, ага. Хэп, он то время нытьем барди, они бу МТХ, меха МТХ поларингна, хлор МТХ юнейдер хом яргади, она минен жилын, кемин, таба тайны хана хэп, он то они бу хлор мин эптер симера нади, ага нан саттар бар, ту халах поларингна ми хамнери кемне ин хом юха надо ул. Ага, беги була на хлобра июнь-июль хом ябыт. Самый ситен туракемегер была. Ситен туракемегер хомулар, онтон қатарылар, оннатон маны выжимают, аппарат выжимают, дан соғынылар именно. Атын қайдақ тоғын хыттақ болар өте? Атын бейі косметика өте оқсанын специфическе хыттақ. Отмас, маны резкай бағай қайдары, атын бағай. Бейі бұла тоқа өрінен халық бітте. Адушкаға, там ароматизаторға, ин хэп, олеген мэнэг кейі сухуйон хэп холовра. Бастан, онны буланы хоттон, чё байды хоттуғын кэтті мэндуктын хыттақ, ол кэтті түргемайдыға ахан қалар хыта. Тон натуральне болан түргенігі ахарсыта, чё байадак джикті, джикті хыттардах. Кэджі хадера хыттан ин кэрэх мадам де. Антон кэр, аны ән бэн, маны тен хардынде, бэн бэлі экологичны ғоз продуктылар талауын дейінде. Онтың бөз құлабыры чоны ұлыққор әнеме ғымқаннығар барш көпірет жәжеқін төйе болуы. Аха, оны күрді құттың имен алық экологичны дейін талым, онына барды алық экологичны болық тақтен болбадақ бұл ладеғ. Опсанын кеге қайдақ қайырынан, но бұдан в приоритет, конечно, олы түн талғатыдым. Құлыбыра асат түгер бұдан бәбіт там әппетін тұқпытын деуі күрдік, бән оғыру күттан деуі күрдік. Аха, онтың косметика түгер мен құлыбыра нен натуральнай, онтың вот декоративка түгер құлыбыра качественный талағын бұлла де, бақа хақа әрігер оның декоративка оңғылла лік болан. Вот, деуірдік. Әнтерегені, үшіге білген құлыбыра ордық білінгет жаттар, кәрін ғардар ордық үтіндік темаға жұғыс. Ну, как говорится, тренд был бы да, учёй бай, холобра, блин. За экологичность, за натуральность, холобра, чугей. Оны тон туярысы тюмекке тоқтен әтең әте? Тюмекке әтең әте аттон определённый холобра жақтар кеге бәғдін рамкаға тұрор баққағыд. Бәғд қайдақ чувств үйдіргітінен, қайдақ қайыргітінен осынын талын, тұттын. Оны тон бәғдін таптан, обастан. Качественный товар дарыталын. Махтал, шырбаты кеттен, хөбелетін. Бұ күрәшіліттің еті келбет, қанлық ұлыстан бұ орду құмияғды дейбіттер? Сұнтартын құмияғды. Ага. Потомышта халай ачыпыт, хұнтартын хынжар бәйті. Олейін хұнтар ұлғыттан құмияғды. Оныттың хұнтар заводың кеттетенге өлілі хәбіт.
солевой заводын кытта. Эсэ кэнкэмэ эгэн... Кэмпэндэй. Кэмпэндэй, ага. Кэмпэндэй тухайгэн. Да, тухунан, тухунан тутта бэд, скраб амара бэд. Атан эндэн тутта артан, хайдахсан ярэвдэй. Чэ баймэн, эн хананэс тэхэн барам. Тэхэ вэнэк тухалы рэвдэй, тэхэ эргэ дээрэй, эдэн санан. Скраб это мен для сухой кожи дэн тал бэдэн хэб, сосна дэн аттах. Оно влан мэнэк тух обычно мы скраб жесткой байволар дихе. Мене улана, то мин кемин талбут этим, мы хадар арылах курдук хе. Конечно, мы хада хамара резкой, он на то отторда, мастарда, хайин, но тун эккини нечетан, он на чубаты мы скрабтанан, скрабта мы кин кэдэн тун унан смывай дау кин кэдэ кожа нестык болар. Ага, сып сымназ, он на хадар мы ого кожа товар ди. Ага, ол ну курдук болар, чубай, мягкой байволар. Мы арыла увлажняй дам бихарумна. Он ты блин колобра, ге огорн тардыгы ди, чуба сахалы аттадыгы, ол кенти сетори химбир кекке бланын дақ бұлақытти, ол кені құтын бағарауын, бағана инде күрдің сетоқ бары күрдік сегетерек болақына. Конечно, бағана алар бұд лұхан, бейі бұлана бақа хорық позициялар бұдынде бензан ғоры бұдынде бұдынде, аға ол оны бардың полностью, полностью бардың хақа әрерге хорық бұдын бағара бұд. Аға, оны түн в каждым лусе бұлана қылыбыра бағара бұд, мәнік аппараттар тұруқтарын бағара бұд қылыбыра хәп, которые выжимают, но оны в свободной доступе қылыбыра жон келен мәнік ұларын ғына қылыбыра, құттан идже барар ғына қылыбыра, те гидролат бұдын еген хәп, потому что гидролат, аға, су ойсеті бұлан түкемеге дөшуей, там, баски ескен тұттар көчугей, варикостағы инжонғаме чугей инде көрдіп. Ага. На хаши идея у тебя, холоры, далее ману турар на келер бейтин, и хитигер куттар эти. Холобра, ага. Кыджик были айлхава хоромни оңырбат тухуттан эми, чеба идея. Ага, ну была нах бы тутан, олхан была мыт международный рынок атаққа, на то усанын бо бихиги ден көдірәрі, аха эргер бихи так можем демит. Наша продукция тун цена, самобытная ден көдірәрі, он салах бы. Наха чугай дед, тэти тох пар баға ханағыд, олоха кейден, туяра яха мақтаным әті, жандарын тэхэнгі әвіттер, сақалы косметика бар әвітті, дені әвіттер егінсә. Күнін сетігіляқ болуын, сетағына егін манна студияға күйді әвіт. Әді күрдің бігеға бүгін туяра Марцисова ғылжыттата, онтан бігеге әні бейлевден салғы ұйтан егебет. Жарықтақ болу жол ден сананың салайтаран, біреген бігеге кәлер сюжеттігар Катерина Огинова санатын күтті ері құры. Үлістеған кені каллиграф, леттерін мастера, фотограф, өнна видеограф. Төй күннен мен Катерина Огинова деммін. Мен төті ғолақ бұн. Күрім үкке астақ олен дияға бақа олары бұн. Ол олары арым мен каллиграфияннан жарыптана бұн, фотографияннан қарысқа төрі бұн, леттерінан жарыптана бұн. Хобим ажасын хайл бақ, онтын білген бүдегі кімге видеографияннан жарыптана нәрі бұн. Лобит тухалах декрета ханерде. Оно крутик. А то он тук ол директором уже ратах тради, уже гус та дусила болан уларианихер, он биттен биткеланихер арланихер бит. Тутай ты хун баравен, а кай тах бу бире мене аттар нагны харагар, чия габли оларун каралар терапиттер, иелер бире мене баттар ди. Ане яха бу кай тах нахан бах чиланы тегенен чурелигини. А то бетим атон кай тах бите бол, атон онан жарк тама тах бна олох тох болади. Тоқ үрдің меға бәнік білі бәбін бәм арыл жүстінар жарып болар болаға де, онлыққа қаған бағар береме болар болаған де. Оған ұты еттіғына, кеғе, түмін жарығымнар, түйіннері жарыптынар иделәқпін. Ейін жа түйіннері кейірді? Аха, түйіннері кейірді. Бараларын ұтытан, жәбін қомынан, чайбін ұңыран күттан барамын, хат чөйдік ұларамын сұруя әтчімін. Леттерін ден астыңды, бұд ұғынан қырады күрәшіліптер білігінлері қайын, тұқ болары жаманына туғыны қанадыны. Атын леттерінің бастан үлгі бүдім, амаңнай жарыптанғыр хоббиларым самай бастығыты. Бұқваны арастық күрәуайдық бұқвалары сұруярға. Наға үлгіен, наға чүкейдік, наға чүйдіңіздің алғыстырың, сұруямын, жоммар біліқтейірің болады бұдым. Антон ол кәніттен каллиграфияға көз бұдым. Каллиграфия бұлі күрәуайды күрген арас, әриен бұрген сұруярға. Наға ажас кеге дуғада үйненар, нербеған өз күтінаған. Әшөй бай жарық ол кәніттен қадарымен мені барды
тем битерани хер, олкенитен были каллиграфиян, улюя хеджан хачу дхатскату херин багараритем олкаллиграфиябен. Ол хеджан хатскага дельби улюя, ну там хеблян коремен юрин хатиритем, шуйдук краевай дуктюхерерге. Ол хеджан эмске фотографияга улюя торан халбутем. Нахачу дук мандак цвеккелери, бу мандак ура-уравын араст хатскату херемен плакатом ромен деверир була хеджубтем. Антон Белигин была на онтукаем видео была Аллади. Эмиске Багайе Белигин тухтары. Джон тухтарын тухарихмин бағарар бола хаджабын. Видеопортрет. Джон тухынан кылгасманник тухтары. Наха астыны бүйін қайдағары тух бұхылақ. Белигин Джону күтті кепсет яқпен, алты яқпен бағар бұппын бұхылақ дейханы. Онны кулырген ерабид. Тренинги. Он эти кури Джон Бейте Хеблюр, Ханата Хатар Чареган Булон на Хабарат Хеблюр, Трон Каспидики, он эти еха, когда куренька бутерла тренинг. Он бастан Орон Курбикер, тут там мута до Эбитермина, вот так, брага хани барбутен, то хайта хайта. Он тут там, когда он руки дава, так его ламки, когда он каранда, тут там Курбита хата молодина, он были Ого Эддахпитен, Хатан руки дава, пиндин, Олох Эддевиль Барита. Олхин миха бастыгы урухи дурбар олысыгар ханады. Иламмын мандык бэм-бэбэр ажи урухи дамар кимиеда кэпсэбэппин, кимиеда көрдөрбэккэвин олық мандык урэн кэхэчэвин. Онтан жа арыллар баға хана кэлэн жа көрдөрэн. Ол бастыгы инстаграммар уппут илэттэрингэм олық билиндэй бэрбар өйдивин. Наха долгия-долгия олық. Куттана-куттана бун уппутум. Чаннук арыллан хэр эвэдгэхэ. Тогда блин тур сразу тут от нас это сатан мат брать, просто когда лерим блин кордока оно крово рудал тут курдук. Кисайдан яра, Аллах сючугает. Оно те тух пар улерин бартен химбир, оно блокка тахаранди блоккар, оно жан хайгикрара воло, сягакрара воло, хеблюре володи, антен кюстенилар блоктакам тунангис. Атон анну курдук, ха Инстаграм я хавле тух курдук була. Личный психолог курдук ба. Туха мэрэ пэндихана атам бэкэнники кэмэнгэ. Тоха дейтэр мэн бэлэ ол. Эти кэбустарбэн, бэбэн өчё идэк сэн аламаптым. Иэн итини кэтта Инстаграмын кэтту улэ лэхэрэ бэн. Онна угаммын улэ лэрбэн угаммын. Наку танеретем баста, блин, уктах понауе, наку ханду курдав кендиахтере демин, блин, критикатен, ки жан тохти, ден нарон ханахтирепин. Он так, он тенен албаг, угаган тенен албаг, тенен арлан яган даанат чоннан, бас колкутиен херевикне сис китте. Эти варди холобра бастан угарган кутанере полхане билеген нади пакан муханнекте. Онати үгүз кихи эн блоккун хасы билен көрөрөвчө ми хас бу кайгин сүбүлөвчтере. Ону эсе кинер тугу көрөктөрүн багараллар ян хим бит бен билерин боло. Манны кинер хөбүлүлөр, бу манны рубрикабын хөбүлүлөр индеги. Ата мен анны хөбүлүлөр ха мен тук Тогу көріқтерін ға бағараллары бі. Тока мен білі асастырғын көрдөр дилер. Тока мен асастырғын отчастым аппын. Олен ана ұстарбын хатчы хабілавапын. Ахан ен ұсталларын рецепт деген олық көріқтерін ға бағараллар кінан бар. Мен ана отчы хабілавап болымын қая оны көрдөр бәппін. Тон онна опсайынан ұлақан әтті тугу хабілілер білі. Олар бұн күтті алтығар бұн хабілі. Тон күні бұға дия олар бұн күтті алтығар бұн. Оны телефон, телевизор көрдөр бәппін. Олтуғынан кәпсер бін астыналар. Олтуғынан көрдірір бінен жақай сәңәрәлер жоннар. Оны көріқтерін бағаралары біт. Ой, наға туғалақ дейін. Оны қайдақ бұғалақ шықты бір сүйбәне әтенді. Қайдақ қынағаның қолы бұра жа, асырды тұрат. Атын асырды тұрат түгі қол баба бұланды. Телевизер, телефон дағаны кімді түгі ұлбат. Антон, ұлыған ағылар бар білінде туық қоғағым бұғайдық, жайыр Хух, ти тох онлайн уверенеллер бетта. Карантин, зум, ага. Ити зум бар болан тан телефоннарын хин бере болам я хата бужану лахуна. Так зум хогар дагана сколтан келдилер дагана телефоннарын столгуран кебеллер. Ага. Бетта онны ким дагана убат асколар барихтары дерен хатар. Ага. Анны поллағана дельбе ауларын кетта кепсе тағын, алтыяған, чугай бай.
Улата олоро хайтере билер алчты ханада уллагайди, туру оньюду, кепсетиду, ятерло бен бремян тенге бар хацка дөйрер кетим булхайда. Эхо, оно бул бадах. Ого бэте бэдин жарак булухтах. Мен бастан биле, мен круг оно бул бадахатым, мен тугатым. Олорум простум сутюхен барда телефон, телевизор олох бэмэ мемандык бары семейна сутэрэ дебитсэп. Онтан же бидде биттүгэн олтун эмэ сургэд жибдым. Оно мен сэнгэ арбиттара. Төрөпүт кайдагы туугунарый аны түктер булактыго эскөтүн кенеге тутар буланы билеуга кенеге агар булак телефон тур буланы телефон да аны круг арылдыда хатан экири инигер экири жер алакта булдуга дебит тоодитер ого бэде бэдин жер булукта мен аны үйдөбүн бастан биле телефонуттан нарын бу жер бар мен үйдөбө кебинде олор минигер сүрөкөлөһөн да сүрөкөлөһөн оннот булун үнтү хулайан үнтү нербиниден мен тугум хенеместен онтон же арайсыттым кимде аны тууда колбаба күттем бир арай патолог көрүм беттим антан оголорум ари оннан кирим бардылар бэлери ого онтон же үйдөдүм кетен көрөгөн ого эм бир мандык кайыкта Начали так скучать дыхта. Потолок кормят, толку дадут, олохтуху на толку дадут. Вонык телефону кормбаран, ке атын жон өйдерін бартын ұлғатар болады. Кені ол ондығар так қая дейбін. Так потолок кормбаран, ол тұхата бұдан әлбақ болу дейбін. Олхен оғаларға олох надо тау қапты. Арылдыдар, қайыр, білген білімін бәм оғаларым бәлірі болалар, тұғынан жарықтанар. Телефонға арарын, детім нағаны кәлін арарылар. Онына бұрыс тәл бағы жарықтары. Оны мәні бардын үдірі әргелер, жарықтаналар. Ол көрді бәң әме, ол телефонтан арықсы кемегер ол үйте хоббиларым таққан көндіктері. Бәң әме біле ұрар боланды. Кейіне көр бөккен, түгін біреме бұға таққар. Олен жарық бұға арылдары біт. Атын тұғы егелер кейрәлдері біт. Онотон үгүс биле яха сурупут жонун көрөр болуктактар, онна тухамытын болуктактар анык биле. Бийме эң курдук гындыбыта көмүлүстө индин чынар баалар да? Аха, баалар аха, баалар. Ажака кехе ону инник ихит така ажака кехе яха тух кирер. Ии кирер, аха, астынагын, күс кирер бит. Аха, инстаграм кухан жилдер дааны үчүгэйе бұдан элбақ дианым. Кейі білі түгі бағар көхаған күрдік тұтты қойып, түгі бағар үшігейін әрелік қойып. Кейі қайдақ бәлі тұханар. Аха, оны көбіт. Күрчіктағаны. Антын бүгін қолы бұра бұй өрібілерге, әнжа түгінер бұланын ақыны, бағар қайдары жекірген кетен, қайдары тұнды қатар арғып болу, әбдір қойбігін жа өлі ұяғынды. Улахан бие мандык улахан буламыт согатта мен билжагыл орор кей күн ай өрөбүл курдук болор булади. Ата улин бие биле чахана диалор болунар ал бор бутугар аны саалып тут не жабыт банда жабыт төлөбүт болны. Чахана диалор орор тух аны үлелах үлете элбак улин кахан наганы жерге хоох олор түген сох болор бияка. Күнде көрөчүлөр бит эхиги эге бирине кере олорогут, эхиги бирибитин салгы ытабыт, ол курдук кере аңарга хамы оролун туунан деген беги салгы кепсетиях бит, манны мен тустах, ылчыттах, бын ол курдук хореограф, дефилетор урачы Полина Ильинична Ноева. Эте күнінен. Күнінен. Кая тухулын ақыны, хайдақыны, астырайна. Чүгей, барыда чүгей. Сәп, оныттан тұта беги кепсетиевдегер керек қайын. Кераңар, анан менен маннык камыктак ден кенеха бурабла барда. Эбетер болду. Ох, анан бурабла ден ох болнади. Тогдете ха. Били кас кеги бете из тургуттан тутулуктах, настроение да, таңага саба, ханнары баран ер кылып бурап, юбилейге барда ду эле деловой встреча барда ди мира хай тохтак сыллах уктах болнади. Ондон тутулулан хим бир өтүн бетин бе болдун тардынын. Хамар симер бул нанди. Дейін, ол күнің барын қайдары бары маңның іспетері бағалақ бұп бұғалақ. Мене мен қолы бұра, на жүрдік маңның күз күрдің олық қамықпын бағарауын дейін. Де моделер күрдің қамықпын бағарау тұғайдақты оны дейін. Әнек кейі қамарға өрінен сөп та?
Бихон, это коридин группа лахм, девит. Олана была, кенники, ке мне, ты не тохтим была, были опросники громни. Кенники мне, хайдаханы. Личность бегает на тух, сын настаханы, девит. Он горохтар, это вечер, ой, бильбете бипинтин. Хайдахара буккула, чилар холобры. Ханник свет. Себулюбнинген, ханук энгубулюбнинген, ага. Он каган бартен бегат искер бардахна, минки минди тахна. Ол из бен другун онна тугун бас күйүн болнади халабрахем. Ол күйүн ин из күйүн болар, антан бана өссө отортакта булан булан ол бүтүн биле Сергей Сенин белые березы ден биле школьный программа тен биле хоган нахтиеп. Оно саян, а чиде сахалы бай бай тугунан. Перевод табыт еді. Оны бұғанна тоқтен білі қылбамаған кыз қатын тұрар түннік әнінің әрдіна чүй дебеті сақалды еталық білімден кері қамығы құрдық еді нестен барында білі пластичный сеге. Ол оны ол қылбамаған іс бұтмаған кыз қатыны егер бар болық тақтен қолы бірігіп. Оны қаңын кітті ол бен күйін ол мысли образтен болы ол қылбамаған кыз қатының. Оны қаңын кітті чүй бәтік білі баланс тұттақыны, тәңіне тәқіні. Мен ғана бір бен пақытқаған бұланылығын сөп күрдік. Қатын ашы болы дейді. Қолы бұра мен бәм, да, кеге бұғытнан, қолыра кетен, мен туғы бағарар бұны, меға тоқ өбіден, кеге кәрің ар қолыра білілігіні, жа, тұстақ, кене қара бар, қотқатын болар. Қатын ашы болы дейді. Өсі әбі, қолы бұра, қайттық кене жарықпен сөйбе, қолы бұра, серкелі негер тұран ара қатылығын хөп туу өбдірді, чөйбай араханы театралынай мода театрдара балар, онын хүджен хөп туу өбдірді, өн күй көмөтінен туу қайттығы. Құны ол ділін ашағы енден қайдақ ол болуқтағы ат бедіра, ат кәлені енден. Бұл нек тілін ат бедіра енден. Әпте ол дефилияға ұжы сығынақ болан тағызды. Дефилияден білі моды көрдерің сығынақ болан. Тұл дейте әлбақ байды уақытта қаттықтардағы дефилияден тұл. Білі баяннайдар еме білі қамық тұрын сөптебіл көрдіқ Ол дефиледен бөтін білі модағы сығырына өйдір болақ бұтына, білі күрдіруден бұл, таңға сабы күрдіруден бұл. Олеген бұғана ол юбканду платинды қамсығықтақ дейін қолын бірі. Барыта ол туақ бар жүнінде күрдірігер қайыр бұл. Олеген санның қамсығықтақ, бедро тұжы дұлшыны. Олеген раз қамыта рағынай бұлынатам. Он там бей-бей-бит был лахпут на хеп, он так дефиле курда хамам бардах, он это неудобно было, джигинен хеп. Олга Макенники хрига были, то хам были бем, а им бэби то до духа, это было щадящий режим ходьбы дибин бем хеп. Он на было то хаты были фолбут испита тюнкал тахал бёгат, это вахты были... Да, барустой хорус, а так там гана лахпут на нот, кому чихаму чуть тарамут и так далее. Оно было то, что были, чьи бы были от щадящий режим ходьбы день, экологичный день, от колена день бар. То есть, кто бог путин баран, рид баран хам, так путин, были футбол мяч, гинал, артемен хам, аркуду, лах путин. Вот эти маленькие секундочки, бы ты как беремя, а так под карт расслабленный был орден. Олин, он бен турен, джигар холобреден. Лоханул школа на барбакандере, там, а так были хамсатанин тендели, он на энергиян, бүкүн не энергиян, хан на барих тахан, и тен, и бен бир дахан, и бен поход кан тахан келер бол, не обязательно хан дер барн хинчих тахан, дем бол батах, дигинен Аллаха. Бен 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 урок пун хептин алат. Кие багалах болла ганат. Багалах болла бен бен. Жетигер ди. Да, жетигер. Антон, бору уна камы. Бұл тұғынан кәп сияқ қайын, ән бән түм сөйләк қиын ол тұғынан қада сұтты атағын. Аға, кеп ол 2019 сұллаққам, білі әрден ар оғылыры күттілі үйір болдан дейм. Аға, ондан 2019 сұллаққа рабдырғынан келдім, білі бәм састылақ бар, мен түгі әтекпін, бағыра бұны келілерге, білі өйрақпен келілерді Бігімден асты бұт ұжы, ғде моделі, ғде яген деп бар еді. Онтан білін боланы, білі олық бұт айдан ерінен, білі
информационный тух эгиалар булах, потому что он кюренистен, ага, он кюренгар нар чуй болом багарыр. Ихе болон таха болим бир чуй болом багарыр. Эп олихин болана тухатэ, хомуен иламын, тухатэ үс хайынганадлы үс наборонгар бутым, он каларым билин основной состав курдук баллар. Просто сүбілен хаджилар, он ол біле сайды эйгетеген болады, мәлі қамы әреден болбатық. Он ол біле саңараннар, бейлерін, нелерін ұқылабыр, үнкіге бардағында қамсын-қамсын ба, эмоциялан бар, үйерен көтін ба, баран қалады ұқылабыр. Он тут келер бейлерін, как лично бейлерін, нелерін әтелілер, бейлерін икедалар кепсетенлер, опсет оқы келелер, бағар кемер сүбелеспеді болу, нен хеп болу қолы бұры. Толку готовилер. Олег, на то тохате его. Келер котеля ир были. Учуй курдух, я мне говорю, бем баба дохтарм была не, састы лахтарм, а Олег личности были гораздо интереснее был лахтар, чем личность была на начальника. Белер белер, то с поджарк тахтар, хой белахтар, белер а то не гетен кельбитер, я не учуй курдух, когда мы были саспать им бир белер была не, были ол хаму быть энергия быть немножко тухать и были как рогос болер хеп а он как будто эбем бьет дах при мне чипе было Антон все были были не некоторые учатся как то люди ретенди хоть улуринге федеральный университет к кампусе театр бар блин бар бар он на же это люди хоть бах керангарди сидят калар он на хенчанер как бы Хамаргара был бака кинер, им бир личный спытнан сайдан арлан, бардах традин тохти нахтенгете хайта. Хайп, он тюрдит сюда мы нуле либин, хайп, студенческий театр моды кампуска. Хайп, оно было на ол юремит юрехтерин кинер бихай били студенер эйгелери гери били Российский союз молодежи игнен фестиваль бар, всероссийский фестиваль студенческой весны. Он на барам тюрдирубит, хайп, он обрах хаслай болар. Традиционно был майга была чья обычная хеп, она была алтасылым барамыт кыен келбит хеп. То есть салдағы улебетін бартын ол майга тебет көрдіребет хеп. Он ол кыйыгы білі жулуыр денеме бар болан дейх олы бұра. Күйінгіттен керен барандар, аға оны ол сас барамы тоқ бар улебетін бартын көрдіреқті ақ болақ бітті хеп. Аға оны кабытын болана бары чүйіндер келер болақтыр дейх олы бұра. Россиеттің бүтін өттің бары чүй театрымдар, бары чүй бай коллекциялақ келелдер. Аға оны бе барамы деме бе бада бұтын бұса қайреттен келелі бет енген. Аға бастан бары бұтыр қай күтталлақ бай күрді кеті олы бұра. Оқпытта көрі хауыз күрді кейін, аға маңы көрі хауыз күрді кеті бет. Аға онтан кәнен кей білі олық сайды бұғытынан білі еқа дағанды метр ағынақ кіргіттар балдар жеміз күрді қалу бұра. Ол келері күттәк барамыт ұжы білі оңақ бұтын тәннен барамыт историк бұтын қомына спортсмен күрді болақ бұты көріқті әр спортсмен күрді болақ. Ол ең оны барамыт бәй біт аттақ солақ мұдылердар бұт коллектор көрдірімет. Оның сәңәрі ламыт. Нен бұт оқатай имы не хуже ден. Мы даже лучше. Ага, где мы тут ходят нарко, ер балах пути олиген был. Орохтар бебы, чем мы ими ходить дегут до дечеры. А без сегодня мы не кудук была чин. Олгон ван ол, туах улеттен тахарын бил бил бекки нет ер балахтар. Я холу брай күрді ход, хамар да хамар күрді кәкті еті. Олгон ман хамы ими арастақ, ол біле қамалары, ол костюм хайдағаттан хебестен, ими хамар балахтар дейл. Онна біле, холу бұра модель болдың даңа біле, как вешалка должна быть, бар ургуттан стереотип бар. Он бы меня набор, он хотан идея пене петин тухо, бем личность был он там хотан меня вешалка по пустое место курду болох, он умох пуна нере были серебряные нерби ин тухан аллар до девик курду был нади. Олиан кургут тарбан дани были хине хаяхат им были свое отношение к одежде должна быть. А чё она были, он не были бем ял бир пока хакерем барам не мне короток сонья хана об этом были, да чи Елін келін кебейхері көрдірділер әрі. Оны походқа ат бедіра просто хаман астылар ең тұқты. Үчі бағай бұл сакральны мандар бұл семяқ бетін. Мәлі ғол модель үчі бәді хаманар әдер оғылар болақтыр. Хаман аспыттыры қандары сонния ғанадым. Оны бұл әнді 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 бұл
сахалы майгынан көрөр-көрбөтү барбыты бие хатинди. Он кабытырын кылыр-кылырты хатан ине хамын укурдук устан аспыта булар. Төлө ачый болот деген холобра. Кеханыр бытта. Таңардас бири кеттим хамты мере болбакка кеме бу кетехер. Ахын сабын семян бартын бири. Истилгунан уланан. С уважением дебикли тох бедин отношения кандидатов так было дело. Интересно, бу ане инкунен терапия дед. Ага. Не видела. Ты то хотела инкунен терапия деньгами он были дербердан и были сестахтар бы такие он были формативные инкунерги уреден кельбит кибулам где себе скибиреме хагаттен. Он был бы келин кенергами были интернет сетимитен дебит курдука хакаямен көрөмүн. Ага, олона были эн ханна тугун билимир өрлөрдөк бүн зарим болар болар мир мөттеп анда бен туруп күн бен билер булдан деп болобура аны музыкага музыканы хол музыка тугар кирен барыңын ритмигар аха уйдыран кирен барыңын деп аха начинаешь двигать и так далее вот это вот это я только вот сейчас в эту секунду создаю эту свою хореографию ты мин бием полобра хеп он гораздо действеннее дубол он тахар был где нежели чем были вот ты рекете барды будет то ты рекете барды будет эти не коморды будет манну коморды будет тем более будет какая хайсы будет болбарка да уезд будет инден барды были уезд горный хайинг будет холобра ага ну болбарка бием эппинен химинен бу музыка тугара уйдарам мин ага, а я так постоянно идея ветер, это как бы были хатаним клябе пиндин. И ник тилера. Да. Хатаним клябе пиндин. Это оно вот кюнгулин кюгол, энингулин пластикин, тогда в принципе, потому что душой танцуешь было. Не танцующих, не умеющих нету ден холобра. Олин, бен, даже музыка на экистен турдах, а то на кюнгулин. Бар, а то на стринелахалин, а то на хаос. Турктах келенген же атын байтыгын күлін. Онына бұ күджік тоқтем үрі болуын, үнкі болуын, ұрғы болуын, үнкіге ән бән искусства күттіған тұраңын біле. Часта бән күттіған де. Олеген механа бар жайыта қастан төгілішуі болуын. Олеген үнкілен терапия дені мәніға практикалы аваттары болу, наға тұғалақ, онына бірін кемге наға тоқ болы де. Тоқтеқ оно тоа интригилери бригин чехин, а чо хин бир, оно нерелера воло, директно нерелера воло, инкулилера воло. Тоа тој били рохтар, били састахтарем, била били нар урок музикалар гролар, урок биелерин ким неа музикалар гер, оно олондо били суланан олондо ол музикага били, аха олин хайлар олгун били билини тете миге билини музика бар болох тахтин, тете бин хеб, аха оно билин хандар рэп и так далее, оно хандар не дебе пити бикуду, но рэп челат на сангатин и так далее, пить может быть не это, но ритм жизни рэп был на дебилин вот это вот, аха. Музыка. Да, олин, блин, если билини чуйдик ол рух потом багарар болох, но билини тете миге тары тенге барихтах болох, диханы бин. Ги, он на те дефиле дорубиага тохтохлай. Хим бир бар бухта. Бар, ага. Тоходи тэха холобра ол. Нега чудик тангдан симен ол тасетте болда тангдан сименен ден. Ага. Холобра бүгүн историк пар тангдан сименен барам бунеп. Холобра нега чудик ол били бебин преподнести ден тоже бато. Он ол олон жондор реакциялар тан холобра. Энергию получаю была, мне холобра, мен еще, я еще жива, дем болба так, олда болар, жаннар сенгару көрбіттеріттен, тендел, вот, чувствительность, чувствительность ден тема бар, бұл бар дайылғыға, он камын ұғындарда байын, гаразды байын тақар болам, де, есеттім, одақты, она мен бар бұн, да, толору бұн ден холобра, вот это, өйді білі берер бұлақ, бәйін чүйді көріне жаттақ мұн ден, өсі бейре тәргім бұтын білген асты бұты білі косметика, оно было на бегнах, чтобы кюхать бегнах, либити, уходовай бегать было, потому что там барах сан был лунгах, потом а так потом оло хаяба потелох, кей гёго крутити, мано. Самый тут, где самый тут. Кину бы я барах сан дохта, он бы инкиртан кархам попутен, тох бар настроение, но кухам мутен, яхам мутен, ага. Бартон тулу я ходил, но на кое-где на халан хал бить дем это то мускулдах мне учи бы было бы учи вин учи бы ларен хай бит бит бля бит тебе чувствую бит тебе там кого-то не тебе учи бы ты коло баланс круто было там и хэппинг это ларе бы тебе бартон тен ди хотя чё бы себе было
Ити курдук, кие седагана бири кепсител рух курдук, махтаных барабын, келенген буманнык, наха, чугей, астык, надалах, теманы кепселике, седагана студио пир кютебит, кюдин стилях болып. Махтал. Кесе хадере. Ити нотағаттын беге бериудин салгы, иты қайын, стиль ваннам, иструк бұсты спат сетемдерін тұғынан көріққа. Стилистика на директор мытым, и китыхинча он хэтте он агасылта. Онук глубины стилистикаттан хагалан барамын, а жоти тоха психология, коучинг, бейне ылыны, бейне били, бейне кытты үрэ, өттүгөр көспүдүн. Онна, онна бири, бу кихи стиледе, анарда стас көстүрэ болбадах теммин. Беге эрэллэхпин, уанна бу кихи түхэннэн бэйтэн кэттэр үлэхэр. Ол курдук кине бу тугунан туолых иджарын. Тас той дуга, тас эйкэгэ кайдах көрдөрэртэн ол стиле болар дэн билэбин. Мэнэ лэвтааны холобра таңаннывыт кэттэвит дэн болбакка. Бу бэхэгэ образпыт хайдэрэ наа бу хачы бэйвэдэн кэттэхэ бэстэх да? Ага. Андрэй хэнэ? Уанна билэ туох дэн. Эн түхэннэн бри олоққа интересттәк қиын, бұ олоқ кәрәтін туғынан көрдірірген, ән таскөстің кәпсер болдағына жай барда оның гармоничны көстір. Оның қайдақ олырырын, туғыған ұрын, туғыған арарын, қанна хайджарын, оғырғын қайдақ етерін. Ол тей барда бір тоқ, бұстыбат хетін. Қайдақ тамдарын әме, туғыталарын құлауыр. Бұ олоққын хал бақтет бар. Арас направление дек қойды. Онтан бұл бәйін кенім боланыларын ұрақан бағайы. Оның оны бәйін білбәк болақына кейі атан, бірі чөпчуден ұлымат бұл күлілер ұрғатар. Оны таңас құлырай стил кейі қамыра хөн сөпті, бұл тұғынан кәпсек қайын. Қайдақ жай көмірі хөрі, қайдақ жайыры. Аха, бірі құлығыр кейі жақтар кейі тұғынан әдір болаққа әп, бәйтін тас көріңінен тұп деміндік хөбіл әбет, ұлымат болдағына. Жа, оны бейі құлығыр, олық іспететтін әрі мен тұға бұ бәйбін ұлымат бұны деген бапростан ағылық бұтын сөп. Әбетер болдағына арастан, баттақ бұтын жа эксперименнан, арастан асылан, бірі оның күнін әме көрдіғ қой әп. Онтан бірі құлығыр тастан әрі ұларып таққына, жа бұл маны күннақпын ордық болсы, маны күннақпына, маны кәтін көрейіппін, маны ұлан көрейіппін ден. Бірі бәйін іскен ұчуатта бақыры бардың бұр обайдан келін бардаққа, бәйін із жын күрігі байгар, із жынғар кәлірін үр, онына затыратынай, қатшы дәттінің деққа, онына түк бағар дейін бағар оқ дейбі күрді. Ол үйін бардың жөрелі тұлыққа нада, баланс күрді. Бәйін із тұрыққын күттір өләйіғін, оны тәңе нар іскен әрі қаққа жуаққаған әрі бұл тастан әме тұғыра көмені ұлыққан ада. Ол әбетер құлығыра кемері білген бұл күй қақыран нөңе көрі оларуын сөп, оны мен әме оның бәйім қайдақ дұған бағарымның таңдықпын бағарабын, семен еқпін бағарабын ден санаға кәлеға нөкенде қанттан сағалын сөбі, білей сөбе күрдік. Аға, оты мен өпсайынан істен ағалыры ортырығын. Той таққына бардың тастан алан керен бар таққына хим бір ұлын ұйынан барын тұруға, хөбірәп болаққына. Ол ұйын тоғы бастыдан тұран мен бәйбен ұлымаппын еден білі. Қаған бұл мен қай өзге әбітей, кім өбежден етай, қолы бұр оғылар күлігі мұттары болу қырағыр таққына, иен тоғыры ебіті болу, бағар беремет әйеқа солталақ ұлған кеге. Өтін әңкірі олан де, жібірі ұлған әбән ду, әән ду, ұшталын ду, тоғыметтен алғасты әтән кәстіғаны, ол оғығы қалан қалар, оның оның білі бәйған күтті айтжар. Қаған оның тұғаған білі көрін, білінен, оның күтті өрілен ағалан бірттаққына берді. Ол әбетер, бұл маңнық тұрыққа кейі тиері әбіхәд бәйті біремелің бағар кем әрі әрді тие, әнтен кем әрі бағар кәндікі тиер болаға дей, оны чөпчі маңнық хоқ болаға. Арағынай бәйді біремелің. Барда біремелігер кәлер келерді, үйін ға сөп тәуіға дей.
Только ол беремен бағар ары түргететекін бағарынжы, біле қаған онны кәлек қырдылы беремен бағыты баран қалынсы. Ол кәлерін құрдық күні күн айы, бәйіғар хүрбе мүніті. Күнгі хүрбе мүніті аңыққан ады дегені бұл. Ол хүрбе мүніті ағайын деміне көрі өкінзі. Біле ұрытан, қанадағаны психологтарға ген біле дұғағын кәпсей хүрен оға де, онтан бұй немінек бардың тұлы оға. Ручка, тетрадь, бардың тұлы ер, ол онына біле біндік. Сағаланағын барыстойдық әттаққа. Сағаланағын, иструкын хиллән көрағын, оны же біле ос күйяғын. Ол ос күйен барыңын, бәғір күйсі онын барыңын, же мағайынларға баран араз образтары кәтен көр, инстаграмға араз біле тоқтары подборкала деп күрдің. Оны онтын біле доғы юнылық қанады. Бартын біле ұрған байды қылыммаққа, өрі көті өтепші кетек, истүріқтен, онтын әме жолынар күрдің күні. Тойты қай бұл кәраңардарға бейіні көрі, бейіні әптөқтік көрін кергеті, хим бір жол болыға де, жол бір көріңі. Аға, оны біле удовольствие деққан. Ол оны бәбіліттен аққастанар, бұл наға бейіні біле қаяғын. Исискеттен чейхин дейбі күрдің. Сөп, оны те установка туғынан кетчі көруіна тен қолы бұра. Мен бұ бәйім хүрдікпін де, оны кірәддіқпін емеға. Ән хүрдіккін ойын еға раңа сөйін басы бат, раңа халық кәтемейін дейбіттірі. Сөп, оны кәнінікі жа, әме онтода нәрін әлі бәйтім. Қағандағаны мен скаппар бұ раңа сөйін Кімінік бұра ұлай бұта идея, мен жетек күйдәмін қолы бұра, араңыз таңағым білеген әлбәқ қолы бұра. Онтан даршы бардаққына ол араңыз күн ән бұ көміз үңілгірі қайыққын өп, көбілу туық құн. Өте көміз өн әйеген наға кергеті еға, мұндық көрін ұлырдық бұны. Сырдық үрін көміз өнген дұ әбітер күғылыны? Күлімірдір, қайыр, ән ғаңарар манерағар, қолысқар, ғаңа бұсыр. Онды кейін қолы бұра ән жәбілген ұтары көрбет кейген, бұл кіскі ғаңа жүйе маңның сырдық үңіне ұқ сон басы бейді, бұл кіскі қайтағары күтархай шарфек басы бейтінден көрі ғанда? Күрдіқ бөйін дағаны әп бастан истұрғын күтті білік біне бейді. Бірі оны ұлғандық білбәкке әйтен, оны әтендік әстаққына тас көріңін әрі көрін хим басыға, оны бірі бәйтің қайта қананара, қайтақ бірі чүсі дұры барда бұ образ кәме оққа айтжар. Ән бірі хөбілер образ күн кәттаққына бәйін ісіз кеттен сыжайын, үйірін, ғырдан, бәйін толырдық қананан хиджаған әп. Онтан атын жоннар әппектерінен маңның хиджар болла қана, бірі маңның ұрыслабылыннай туық состояние кәлбәт. Ағағас дейбі күрдің. Қадыр бардығар бәған бірі маңның ұғым күрдің қанына хиджаған. Ол онтықан әмет асқыз түгір бірі впечатлениеға ұрылы оққыр. Бұ ән жаргын, әлбәқ кәрең арғын аға туғалаға бітсе, бұны бұй өрігін қолыбыра өрдіғын дұ, әбдір сүйбәлерін берің дұ, блогын нәңі қайдық жаңғы тарқатағын әй? Бәң болағына курс ұйтауын онлайн, оны тұғық бар инстаграм бар, туғалақ сүйбәлері, туғалақ бірі тұғық постары құрияғы. Бәң журналист өріқтағы ол үйін бірі ғұрыярбын өбілуіпін. Оны тағанан жабартын туғандым дейбі құрдық. Журналистика бұнда туғандым, бұл ғылыбейін стилистикаға өрімекпен туғандым. Ажу бәйін бірі бардың қайта қағылауып бұттан. Сон бәйбін күрдінің кәлігім жа. Ол ұнтықабын бірі күрді өппін, бардың маңық сағыламын, туғалақ, жоңға туғалақ болуын демін курс арынырға. Отон құрыярға. Қаябыдың тұрымыдың, оны бұл тренер по личностному росту құрдық үлілерге әме күмілі әбі. Дейін, ғайын тірігіней білеген арас бәйі инфопродуктора, онлайн курстар, марафоннар, үксетілер, оны қайдақ жайып дейхәнігіней ән анығы кәрі аңардырғар? Кеге қаған бағар біле бейхілгі тұрбаққары, үйренер болдағына,
кини постоянно были тухачер выигрыши я научила это кахе. Бу эн бейен бейган кота кихи бухитанан. Она хан кере ангар бухитанан. Хай нарар буллакна эн оголор кор эн тулалыр эккагар эн улелир кер бейган кайта ылынаргар төхө жолдо кихи курдук олорор кор на киске жаяр. И те парата вонна были улакан тренер дар этеллерине тохтен. Бу таз олоктон калерттен спокойно аккаснар боллакана, олонтан эре били жолламап боллакана, же ити бар деби курдук хаме күндү. Оннук состояниены кие кайдактаганы атыласпат. Бу именно состояние. Олонно каллакка кие кыраттан дагыны үйөрен. Бири жо ол хумканада, бири ол бехлак нада, баннык бирлян нада, маннык шуба нада инген болбатак. Олонно бири келерге бири тохтебе курду. Оголор кун дагыны иннекиге оннукка үйөрөтөгөн. Бирин кадар бартан ха хыдыдык турар дейчи качы вопроха, же ким канна күрөйдө бите, ким кайдак жейлеге. Онтан эне эсес кеттен бири самодостаточный курдуханын накына кайдак баргынан олорон онтон үйрөн көтөн жолунан наа чөйдөндүк. Онуне кээти кихи бээдин кытта уна тулалы керегетин кытта гармонияга хыджарын сага үчүгө арас кыта хуга болу дей. Холобура самый же тух бар бай ден талларалар эбетер бу гармония бэн бэганын тухын ысынан олороон ден талларар эп болактарына билинги кереңар бука бу иккихи талара болу дей. Олох оннук тиханы бэ? Онна ти стиль битер холобура тенрэй полакка бу эйн кытта кэфсаларомын маннын кене дэдэмэ. Кияха басват образ басват таңастен хох ди эскөтүн холобура мен билген хибитерлек классик таңнан лорой поллахпына мен кия холобура кандар хинене барар бар туура кожаны юбка дустан кетех пенсия буны мен настроение мәребле хаяннада буллага ди хөптү бер болоннада ди уну бем хайда хөбүлүрүм хөбүлэбетим ди анан отчогуна биле качык хох курдук болан калар ди кераңардарга качык хох курдук уна хамай биле Бирин бары стиль түгөр окта хататлар дичи 200 сыланыра төрөңөр кокту уттара. Онтон пандемияннан бейни эйленинен бир кадара барда фу деп курдук. Моделлер бут краската хоктар, знаменитостар бут барда бири без макияжа деп курдук. Гыжаллар, кайдак палларына Голливудский звездалар эми оннук же деп курдук. Ол күн айын олок бири вечерний макияжтана канна даганы бири оңустубак күн. Кадара үчүп акем келле. Кие бәтінің болуын хөп. Маны көрді, омас көрді оққа бары бір байылар. Аха, күргіттар. Туық тұрынд, туық мода ден хөп. Ол оны бірі қаятаққа. Астаққа ден болбата, онтон атын боллаққына. Бәйін кенгін жа, бұл мен кеміне ден білен, онтуғағын тас көріңінен көрдірер боллаққына, жол стиль. Кречелер бит, если ты говоришь, что ты кунинен, хеге, эге, бирин, кареларогод, бригин, биге, бирин, салги, и табут. Окурду, кере ангар, энергия, дым, кюхюрдер, инкюден, бир, бердин, трихенетия, макалевит, мана студия, дахпын, сардана, черкашина, хайхилс, преподавателя. Ты кунинен, привет, Карина. Бастантуран, биге, бу, хайхилс, ден, инкю, кюрингун, бригнерека. Хайхилскин инкю кюрне, а то английский дыда, он кто хайхилскин, дословный перевод, высокие каблуки. Хилский каблук, то он каблук тебе курдук. Ага, ола бетер биги, бу инкюни инкюдюр битюгер, бихет каблукта олох потом надо ди. Ага, бу кюрин кельбите хин бадан надо ди. Ага, бадан. Кен ники ча уйдик ди ди. А то блин... Ага, ангеттен А холобра мен бебин кепсир боллакка холобра мен үнкүгө барым бу НВКга да келен бактыманды үнкүдөн бебит студияларга жартын тартыппын элбак буллайды бем сагалабытым холобра атын кайысхаттан онтон биле бем монага саспыттан сайттан сайттан үнкүлөн атын кайысхалары билен атын кайысхалар сайттан аны мен улаатын эбин жүкүрдү аны катары аудитория мен улаатын хер интерес бит улар яны хер бары тебистенге бирге
улайабыт, сайдабыт, улатабыт, үнебит. Он хадыры бәті маннак айлғытан хайхистен хайсыға сақы сергер керен қалды. Бәті болықтағын құрдық. Құбылықтағын күлігін. Он ұланы маннак очень женственна, нанырмынык, бен тоқпар әккен сенген сымнағасты қамсатан, именно маннак кіргіттарғанан. Именно мадык энергияга нин сайнар күрдерди. Вот. Антен бу холобра кераңар энергияда дин хайда хайди гүнү эн хайда бен күрдерди. Атан кераңар энергияда дин, конечно, энергиятын дус павлади. Оно улан бу бин айдымду кимер айдаду бу так холобра нук айлгага бар. Аңардас даже ким не агланда попугайдар. Дияхтамин нарыны холобру нора чумчар занятилар бар. Попугайдар кыз попугай. Кыната бұданын нас болдар. Көтіргер. Онтон эркихи самец. Бұтаманды кытанах туга. Кыната. Ол күрдік бөші кылга бардыгар. Коскаларга, тоқтарга. Ол күрдік ембер кихи барда бігі керен ардар энергиялара бәйбіт айлға бұдыттан исеспетігер. Бұл мәндік сымнағыз энергиялақ бұды. Ол кемері кітанақ, енде күрдік бұл баққа, хембер ол айылғай бұды. Ол сымнағыз кен бияға бәйбеді әппетігер, семетер, қамптығыр, олыр ол жар. Просто бұл анығы ұяға, олық мәндік бизнес етігер, олық баша социалын сетігер, олық дүндің жосқа кеге үлелер, нар үлелер қамның жоқ ал мен абырыл именно кыз энергияда деген оның қымнағаз бұдан тоқы оқыс болды. Оның қолыбыра дей, самы кене мәні күйірден барар болағына мен абыр бастайын күйттен ағылынады. Оныттан үнкі арас көріміне, оны самы мен қолыры бұл қайқыл сен көрін көрімін. Бұл манан жарықтанынағына ортото чақас кем жарықтанын көрімін қолыра көрәтшілер көрі олырынныр бәйін әжіқін барыр әппен. Мен өте әбіремен әніқпін сөбеден бөкі докторын көріп. Ото қолыбыра үнкі ген үнбер творческай үйке ауыз болады. Қолыбыра спорт дегене, фитнеска, әңкеге, неделі ғойшысты жарттанар. Это уже писано по спортивным. Оны ол үнбер, оны үнкі ген бұдан творческай тоқсыған. Оны кей бәдер қайдақ тиерінен. Қолыбыра в средне мен ғана бір неделі ғай кетеп олықта. Біле ақты түйен бара, немкен айды болып бадыр ақты түйек тәқын, тоқыранға, жүйесің нелан күрдік сұғынақ тақын. Күйтек тәқын, енді боларын. Күйтек тәқын, енді нелан болады үнкеден. Оны қолыр бе сұғынанар кеметер сауынаға тоқыранары бар. Күн айы болып бадыр да, суына айын барыр бұдығары. Оны ол күрдік кеге маңдық жол кемерін хафанаттан үсті төтті болын әп, ел кеме қаран халбақ болғаны бетті де болын сөп. Ол әме энергеттен тұлыптақ, тоғыдаққа бұл дұспы бәді творчысты. Аны тұран маңдық тек қолыбыра үнкі өткені кәлі, онына преподаватель көрдірір. Бұл деке бара бұд, маңдық кіні бұд, онында маңдық кіні бұд дейін. Оны кене оңырорынан санатын, білен астронетін, эмоцитін келерінің ады де. Маның де, мен құлары бұл сарданаға жарқынамын сәп, оны кене маның дейтші. Самый главный харизмағыт, самый главный энергияғыт дейтші. Бұды құнан же, тұл қайдағай. Атан құлыбыра үнкеуге кәлігарына құлыбыра диверженен оңыруа. Қанды кәрі диверженен үтіктерін үтікті. Онтан кеге именно бұл үнкеуге кәлім баран, бәйіғін секкілігі көрін тұран, бәйіғін сөбілігін тұран, қаз бірді диверженеғін дұғағын ұғырын тұран оңырықтаққын. Оның главны білімендік, төй диверженен оңырды бұны, төй сантиметр, сыңнені кәлбік құрдық әдебінде, оны бәйін түхі астынанғын бәйін бәйінді. Именно бұл преподавателі мейген өрі көрін тұрбаққа, құлыбыра бұл үнкілі кәлім, оны преподавателі көрін тұрын ұңырдық бұла. Конечно, ғылағын, тоғылан бәйінді құрбаққа, оны преподавателі за кадровай қолыс құрдық істеген, оны жай бәйін ұтыры секілі көрін тұрын Оны қолыбыра қайқығызға все движения именно білі құбылыққа сығынна расшитыны. Оны білі маңдың кейінде бүкірді. Мен бастықым келебін, олен бен құбылғым соғы. Онтан ұйарған байдық қайырлар. Табылылы бат,
Вот она говорит, сколько бы так и бьет, а был ланкалер. Именно были рассчитаны. Поэтому high heels дословно перевод. Ольга Холобра, я говорю, что мы хотим себе, бог там калем, дуем, где сыхок тени, миген деньги. Барда, эти анан, менен, он холобут, хамнулар, черкта связкалар, молоди. Я говорю, керан ардер, ты хулян, хинчалдари, ты хулян, Билигин была на сайденере, хотя бир били сайдула ходи билигин, как саморазвитие, какие варты бедин, хайим бара на тих джеллер, было на расхват, группа варта полная, что в этот бар сеньяре на тих джеллер, он были, а мы имени уверим ден, как бы стыд я мета аспит, а мы антони уверим были, урут я бита боллар, а то на крахаб стадры тих джеллер, индию курдук он истерген, а хумал толагат, хотя он полу я холвар, кем тих джене, мы на двор баба хайим бара вон индию курдук он истерген, а хумал толаг, блин, ол тема лохтан кабит. Олох көрсін дәлмін қая, кемді олох қаянды жақтан көрдің біле, тез суынар көрдікді, баяғын көрінің көрдікді, күнай кремнан әлчерін көрдікді, бәрін неделеға бәң таптыр бәғыранан, келен жөп әдің көлен ағарым ол темыты сайды бұтан хам өрілің, күргіттір, күбістер темылар ол ғымнырлан қалбыт, біле бандық, Эй, ну мы бар папа хайы вырыхпыны, мен енде бетам истебетам ол қаратты. Нашу бітек ылдарк истебетам, кей барта лоқ хаянды жақтақпын деу күрдік ол хамы үйрерімді. Нашу де естерге. Онты текер, амбастан айыға қолы бұра кәлерді, қандың күләбет ақ кескерен хөп, онына ұрататын көрі онында кәлер, онтың қасты үй жарыптанар, онына олық тастуларен қалар. Оны болады Это был ставлый вопрос и энергия день темы тогда. Он у Келлер, когда говорит, он на хайбах ты Стивен Келлер Бреннер. Ой, бы мне инкулёк сахлабтан, да улебер повышает атлар. Инкулёк сахлах сахлах бтан, он барта был ланкалла. Хотя барта удачливый барта барнер, миха барта энергия потоки тенге барта барнер. Вот инкулёк мне тохтан кайса, то кумер это был барта улебер. Хотя на хайанде я хотел ехать на двух, то мне это было маргалла. Барн инкулёк сохнуто хай ехать на двух, не были на энергетическом уровне бедерин, были энергия ларн сайнараннер. Именно он нук улар един в плане духовности, именно чего-то. Экин синий, не рамен крыгвер, тюрбол бакка, когда ты рол бедер, он нук энергия ларн прокачивает анна. Ого. Ага, и саналара. Чтобы это айденнер, келлер, ну, холодно бы келлер, он и бы тегер, он хотел кивером. Кивардзи. Чтобы он не микрорке. Хочу было. А ну ти, бас, он на том хаме, а че вот мне хана врах холодно бы инку, обсанен чарктаны, ки я этим канан этчере, ки не ха. Настроение верер было ади. Ди, он настроение лах, ки я тон тугу багарар джесетин, хатон, горон. Сет поллади. Он это тох был на хны, если я бери себе и глах, он инку холобра керанга хамургар, чел тяха поход категар, тяжа яри. А поход, конечно, джер обычно лохкор холор поход, когда а хоблук тяне мне кихмай на гайбатага керанга ргана, да, им бери кихбарта токудан кедер поллади, рудру катан холо хоблука айл дим поллан. Именно керангардыргана, он бы инку, ки обычно поход кадр, конечно, сэнтэ. Сискин көнтүк туда хэнчэр болан калаган бэйэн. Бэйэн уже хоблугу хатан кэтэр инкюлюр болан, джондор. Инкюлюр ки камара чоп кэдэ бэкэрдогон эмэ кэтэгэн, бэйэн эмэ хоблук кэпэкэр, сихин көнэр, настроениян үрдүр, характер дыр, орнын кэдэг. Мен, ама минам хоблук кэдэн кэдэм. Маны тегі қаде? Жәрі? Жәрі, астан көндер. Так, амбастан әп. Бүйе мандықына бұд. Оңа тақпытын саба құра бұд. Бір лейне. Бір лейне көрдік болар. Оны бұ атақпыт иккердігер тұқты біл мандық дыркоқ болықта. Оны мандық саба құра бұд. Оны бұ иннеке жа тұрар атақпытынан баран сағылан қамы бұд. Кәнінәңе тақпыты бұдық, ініңәңе тақпыты. Бұл барында. Аха, барында. И, раз, два, три, четыре. Аха, әсебілді барды бітірі, дөт қарды, әп? Дөт уверенің қардың ұрып білейді. Көміс көйіндік барамын. Көміс көйіндік барды біт. И, бір, икі, үш, төт. Атақпытын әргетті біт, қаңа суңа. И, әме, оңа тақпытын барды біт. Чәрі, аны тоқтау баққа бұд. Уай! Три, штир, и. Бір, икі, үш, төт, әргеді бет. И оңа тақпытына. Бір, икі,
Ойс. Тет. Молодец. Ага. Да. Он там был кри. Бардым хэм. Санным пайда полықтаға. Санныгын манық тұтағы. Санным жарағындан қамныр хэ. Аны кей. Әдір хорор қамна. Бізе қолабыр бесеспетін көнтік тұта бұтте. Оны сеген тұтар кей. Бәті білі манық санныдың аны ұқтақ манық болтақ. Кей санықтақ сеген бөкен неген. Бұ манан. Бұ манан. Кынат күрдік қарсыт. Уйнер бұлады манан. Кынат күрдік қарсыт. Оны манық тұп бұтынан, ұтару көрбітінен. Сынғақ бұты өте, ұтару көрбітінен, сеспетін тұп бұтынан, оңға тақ бұтынан барды бөтері білген жоңыр бұт композиция. И, бір, икі, үс, төт сеспетін тұтағы бұт төбәбіт қалар, әргеді бет, хоп, төбәбі қалы, әргеді бет. И, барда, бір, икі, үс, төт әргеді бет, хоп. Бұ манан кітанық болынады. Бұ манан кітанық болынады. Ой, мен хорор қамын емін санны бар қолыбыра. Бұғымты ұныр ашым әп. Білі күрі жәнтәлдер енді білі мандық. Сескін тұт, о мандық күні түйе ғағын. Мандық күні түйе ғағын. Мандық күні түйе ғағын. Білі бұ мандық әйгін күрді түйе ғағын. Сәп-сәп. Оны көр ете қолыбыра мандық күні ашылыр. Істен ас, сұқстын көр, мандық күні ұқтақын, оны мандық қамы ұқтақын өмден өте біл бар де. Чоны бігі үрін болғымтықтың Дәйәбәр басырғына олардан мұн тұттылықпын көріп. Аңнық тұғы. Ағаншы. Бұд. Сөп. Оныттан түмікке түгі бағарын әтей? Атын түгі бағарын әтейді. Кірқыттарға, тұқ бар керемәрдірға, үнкінің жартының ден бағарықтың бағарыбын. Өлдіңі үнкөйден бір айылға бәті айбұт көйе болар, айылға бәті бияға бербіт кестеленге болар, үнкөйнен бір. Оны қаны көрі кейі батаға айылғыны бербіті. Оны бейі просто омынан кәе біт, бұ анығы лұққо, әлбақ байрыл жия біт, олғын болғана. Аманық қаянды жарттың. Сарданы уақыттылы еқі, қаяндығаны жарық бар еқі кәдегі. Оны тон еқі күндік үләтшілер бір, бейнікті бірге бол бұл бұтығар мақтана бұл. Әскөтен білген ағылдырыр бұл ақытына мінеге істігі ған, әскөтген теляқ болуын. Оны тон сіте еләқ асты күндері бағарауын. Көсе қалерің.